Una cámara anecoica es un espacio diseñado para que podamos realizar mediciones acústicas con la máxima calidad posible, con las mínimas interferencias tanto exteriores como interiores. La acústica tiene un impacto directo sobre lo que es el bienestar y el confort de los ocupantes. Es un factor determinante en lo que es la calidad percibida de un vehículo.